Çamaşır makinesi alırken dikkat edilmesi gereken en önemli nokta elektrik ve su sarfiyatı olmalıdır. Yeni enerji sınıflandırmasına göre özellikle A sınıfı olan çamaşır makinelerine yönelmenizde fayda var. Piyasada artık A sınıfı çamaşır makinesi bulmak çok zor. Samsung EcoBubble teknolojisine sahip çamaşır makinelerinin tamamının A enerji sınıflandırmasına sahip olduğunu belirtelim. Çamaşır makinesi seçerken dikkat edilecek bir başka önemli husus da makinenin kireç tutmaması için seramik rezidansa sahip olması. Yine bu tür rezidansa sahip makineler Samsung'da bulunuyor.